jadi sekarang kita mau pasangin. Pegangin dah. Itu apa, coba lihat setrikaannya. Iya. Ada setrikaan. Terus itunya teh. Spraynya teh. Botol spray. Oh ini apa? Pure baby. Pure baby. Pure Bukan cream. kebalik. Ada key spray. Nah terus ini. Ini udah satu. Emang gitu pasangnya. Gambarnya, lihat gambarnya. Pegang ininya deh, Pia. Pegang ininya. Oh iya betul gini. Nah masangnya harus sambil berdiri dong. Pasangnya harus sambil berdiri. Udah diamnya. Mesin cuci guys. Giniin sekarang biar gak susah. Giniin. Sok sama Devia bisa nggak? Stikernya dek. Yang mana ini? Ini yang ini. Ini dulu. Buat gantungan baju kan. Pas. Gantungan bajunya ya. Satu lagi. Hai Tarsi. Hai. Ini di mana? Dev. Apa? Ini apanya? Oh iya ya. Oh itu buat tempat setrikaannya ya. Apa lagi? Ini stiker apa aja dek? Buat di mana? Buat di pinggir itu ya, mesin cucinya ya. Nanti ini buat setrika baju sendiri-sendiri ya. Setrika bajunya masing-masing ya. Ini pakai stiker. Ini buat stiker sini. Kompor mati. Mana suaranya mah? Nah. Itu stiker yang ini mah. Oh iya bentar. Sama aku satu. Sama aku satu. Yang perahu bagus itu. Sama aku. Stikernya mau gak mau. Ini mana? Ini lagi. Itu buat setrika. Ini buat. Gak tahu. Oh ini buat tempat nyimpan setrikanya bisa panas. Nih stiker yang ini tempelin ke sini. DP bisa. Mama. Ini di sini. Sok tempel. Ini mah di bawah angka 5. Dep nanti nomor 2 ya. Bukannya ininya. Udah? Sok cabut. Udah. Ya unbox ini yang perahu.
Habis stikernya habis. Sekarang yang pertama. Sudah jadi, Dedek. Gimana ya? Setrikanya giniin deh, Pia. Tuh. Gantungan bajunya. Cuma ada satu. Ada semprotan, setrika, terus untuk nyuci. Cuci baju dulu. Kayak gini. Masukin. Tuangin dulu ininya. Aduh, Ibu. Tuangin. Dep. Udah segitu aja bukannya. Putar. Bisa. Oh, udah bisa ya. Tuh udah Sok puter, Dek. Puternya yang mana? Pencet ah. Oh, Sudah. Jemur dulu. jemur dulu, Bu. Jemur dulu. Ah, baju podium mah kecil ini. Sudah jemur ya. Bukan pakai ini. Salah pakai ini. Udah lipet. Bisa nggak lipetnya yang rapi ya, Bu?